Di hamu haha perhudulami rajai raja nababan. Di son rodo hami raja sitorus marna tapak dohot pamuron nami raja arintonang ro madapotok kamu. Namar bikas mai di naung macalo paso-paso pardonga saripion beremuna dohot boru nami siat tonga-tongani huriata marhite naposona. Didok na dua-dua hot pejabuinna tok tong doi para bulang-bulang siat dia berei mangalak boru tong doi boru nitulang raja nami haha bardul nami godang do hujalo hami sinamok ni boruta pasaton nami atu hamu jabar nagok sian sinamok ni borutai dohot pangiduan nami asa jakok kamu ma boru nami aon doson borumu molo adong ulau di bagasan keluarga ni pamuroton sada mahita molo hami ni jolo mangihut mamu siap budi jala molo hamu di jolo mangihut mahame siap budi asa dokono mas sondok ni tua-tua asa sititi mas yopa golang-golang parauna sono pesina ni boruta na boy hupasata itu hamuna haha parhudul nami rajai raja nababan saya Tuhan tadi batama namanggohi pasu-pasuna. Lihat ya mak. Musik. Satabi ma abang berjabung. Satabi naina hilang soli pada. Satabi di hamura. Oh tangan dong sahuta. Naratu pesta uju. Biarat tabio. Kau nur behal johor terborong pada foto kamu tulang riang olion ada rasa oras Maulia tema perjulo tarok tua mata perdengga basai dihamu anggi perhudulami apala ditikyon lo anggi perhudulami Gabe. nang soalan ditikyon ngato top hita marhaha maranggi Gabe. jadi maulia tema dihamu dohonon nami ia di jalo hamu sinamot siapa murota tarifar di pasahat tamu tuhami lasrohanami ia di jalo hamu jabar juhud siapa murota tong ipasang apamu han Gabe. jadi dia lalani dohonon nami godang mauliate dihamu anggini parhudulan toho mai tutu amang songon na tua dakkan ni haudulang denggat doai pajomuran ni rere saya ho doi burni tulang burni sepe dialak bere Hemat tutu. alai nampe so di doko kami burni tulang tong do burni tulang ngau nang godi hami Gabe. takas doi di boto hamu jadi mau lihat ma di hamuna boy do honon nungait nami nang pinasahak muna ipasang apamu hami merhite-hite sinamot ni boruta do merhite-hite juhud jabar ni boruta na pinasamu hami mau lihat gudang dohonon nami tuhamuna terkhusus sotik tu bere nami iso johamu songon na tujolo johamu terkhusus tu bere nami doho tu boru nami terlumubi tu bere jadi boru tu rusohon sotung diri purham ala ni ulaono ni ben nagabe buru nami on dah munang salah ho nang so dia lapo ngono bere buru nami do marsugo buru patakasom musim tuang ido amang ikonin naonna dangalani hami na beban nongain gabe ya lapo i gabe simetuam gabe buru nami oda Lo tulang namo. lausi sepe mangalapon ho do buru nami tokin nai boto mumai marhite-hite aha. Jadi alani dihobere. Sotung ibeko hubegi hami ngonon mengalu-alu. Ai bolo mengalu-alu mana dan perjolo tu si terus. Tu hami ma perjolo. Dai tora bolo di badai hoi badai bernami on. Unok terlau tu jauh di terus tol jauh ni apa. Bolo bapane mo. Ke rumah kami nawan dulu. Marah-marah tadi beremu bapak. Bilang sama kami kayak gitu ya. Kayak gitunya
posisi na sabagap. Jadi mau lihat mak, lamu matosan mo mayan no bere. So nauro nakaningan nakan dihaudulang denggap barjomoran ni rere. Burni sepe dia lapo bere saya hok doi burni tulang. Asima rohani Tuhan sai dongam mugabe dongamu saur matua ma boru nanio. Boti ma. Sidok boti mahami. Permusik kami. Gabe tulang gabe. Asa rohame macalang ha parudul nami. Baik damang maco godang nau bartus. Barista ada mahina. Bulung namar lagu, bulung isi marlasuna, di dalam hati timaraku, hirok mahata pasu-pasu. Lakani kau dulang, baik pencaburan di rere. Saya hok doi baru ditulang, belum sepedi ala pere. Saya hok doi baru ditulang, belum sepedi ala pere. Satabi maaman, aman baca borong. Satabi mainan, tidak solimpara. Satabi hamuna, oh tangan doang sahuta. Naroku pesta udu, tiada kanyo. Bulung namar labu, bulung isi marlasuna, di dalam hati timaraku, hirok mahata pasu-pasu. Lakani kau dulang, baik pencaburan di rere. Saya doi baru ditulang, baru sepedi ala pere. Saya doi baru ditulang, baru sepedi ala pere. Satabi maaman, aman baca borong. Satabi mainan, tidak solimpara. Horas, Satabi dihamuna. horas. Mau lihat tema Parjolo tadok tua mata di bata Pardengga basai Ima dia sini rohana Doho pasu-pasuna na pinasahan na tuhita Apalah di pertikianon Ima itu. Ima nong majalo pasu-pasu parbagason Anak muna Ima hela name Doho boru name nagabe parumai muna Iya itu. Hido tutulai doho hoito melotung mapak kurangi pe mami mangajuma ibotok kuate jala pos dorhaku tu itu tulai siam mulai hutan nasahol edak keliling kopi itu masih terdan nakpe sama jonok jabuta alai orang di si hutan da bagus boi do lekot do ibotok kon mertukar pikiran do tin merahku to. Jadi saya hitung mah di pasu-pasu tua kita nang tuarin nang ro. Jadi kami itu baik. Naik pasahaton nami mah tulai do ti botokku. Ulus pasamot. Ulus nagajang. Do naupit tahong gajang nyumur may tulaiku. Dohot ibotokku. Ulus wah hitorok Prabu saya lam taba manak pino parilek bro ibotok ku tujulano Ima itu. asa songon nai dok ngi hatani na tua ma dohonokku ador haluk kamen na togu ni lobbu ador hatiti togu ni horopo sai leleng malaiku do ibotok ku mangolu satu namar pahoppu satu namar nini satu nomor nono. Ima itu. Ya ala naik pasahaton nami mapat di nami. Gabi apa gabi? Tulai nami odo ibu tahun nami on. Baik kamu mah musik na hobar tu si.
moto urus nauli si gajah rabuo masa doku matu oleh sila sapo masa doku matu itu pindari bo pagi doa Tuhan mari hide urus masa moto angin mai masih majalah orang sorot cara pengen sahur batu hitam ada pinung agabe aku baru pinung agabe baru main bu pasti dua kita dia kana hurang batu hita dia kana hurang nega kapasi papar salisiran ulah maholong nasia Tuhan darahun maholong namar singa holongan bapak turun hita turun turun Hiro atu Tuhan marhite hide uras masa mono akiat nahi basi masalah orang sorang cara pendek sahur matu hitam ada pinung agabe helaku baru pinung agabe baru main bu asian dua kita dia kana hurang batu hita dia kana hurang nega Horas. Walaupun bukan Boru Pangkuaran, tapi judulnya Boru Pangkuaran. Maknanya mirip Mulus Sasada. Ini lagu yang dari Bapak ini. Ku
Horas. Horas. Luar biasa. Marna tua-tua pe burjuro. Marsima tua pe burjuro. Jadi holan nahula ho penan itu nam. Itiru kamu. Diulau kamu. Ngaburu ni raja hoisi. Jadi unang gabi paila ho ko itu nan. Ate. Unang ado ngalai dok jolma. Burus jala sa hidup podak kutu ho itu nan. Unang ngalai dok jolma ho burus asada gabi burus imad-jamad ho. Ayalana berusi majam-majam ya buat Tuhan aku wade. Dak Tuhan nguluan. Jala saya hidup udah nih bapak. Siam mulai gelek ku itu anak satu sadari. Burju hoyo. Boru. Tu. Amak perdijabu. Asada. Tadaho boru ni raja. Hidup udah kutu hoy tona. Jadi memang nak petutu holak ko buru, nahok pola di batari doko, nah hola salak mubur ala sing budai doho, mulutuk peon rotor dokta, ya tabunai ho, buru sasada ho, inna tu ho itona, hola lau to dokta itu hujuru, baru itona, naidok itu dokta memang buru sasada si majam-majam doho, unang ulah honi itu, hidup pudak kutu ho. Ate itu nada, jadi itu si batu apa? Burjuho marsi batua. Dak kya susah, jolma, apalagi burju tu akan tua-tua, na baik, na tua-tua ni ba ikon anggapod do, songoko maboru, molo nung marhasoho takko, molo mangulu do pehame, dua ma bapakmu. Au masada, si matua masada, dua ma inommu. Mama sada, si matuam matok sada. Ahela pe songoni do toktong. Dakolak ko ito nan. Ayaw pe do dok toma. Nung marumah tangga, dua mainokku, dua bapak. Hope ko songoni. Jala tupung pe do rokkon. Ay bilang burju ida ho parumay mo. Muluso burju satu paula. Yang enggak boho inong nga, kaya ang itu tok ka paula ho. Inopung mo do. Najuli itu. Jadi do nahudo akasi ulan adenggan, si ulan adenggan. Dang mago itu nada, dang mago itu nada. Masih jarak kamu helate. Au pe semula tada helao. Dak kamu kuida canggung maridau, biasanya mau loro tu jabut jolma. Tos saya tanggung go kuida. Saya biar. Itu. Abe holan ro hela si hari to nango tu jabut. Uparwaho, makatai pe hamirap dang bosan, berarti si ulai buda do neraku do tong di bagasa. Ati, ulah kau mate, elate. Jadi pola bega jangkui nama musingan non. Mungkin jonok ku jabutan non. Gabi boy do kuda aku hamu tiap borongin nate, alate. Uluru pas jonok kamian non, uluru jonok tu kamian non lah ya satu hamu. Itu, jadi mah mau lihat mah itu atta. Jadi di ho amakelah dohot ho itu buru hasian. Pas haton nami mah tu kamu ulus, hela, ulus. Nagajang, no tahun gajang yumur di hela nami dohot buru nami. Ulus itu sitorop rabu. Asa saya sitorop pinoperma hela kuduk buruku ipasu-pasu Tuhane. Saya ahabe dipikiri kamu, saya perjulu matu Tuhani pasat tamu. Jala saat molo saya tapangi do Tuhani, tu Tuhani martangiak kita, bosor hatta. Nah saya pasaton nade. Jadi saya jugulok kita mangido tu Tuhani, ate. Jadi songon nedok ngina tua-tua main na do honokku. Dakkan yarirang main na peak di tongan nionan. Badamuna mana sora sirang, tordimuna masih gonggomang. Matutu. Satu buah lak main na tu buah sikur dulu ni puruk batua. Tu buah anak maha main na tu buah boru. Dongamuna saur matua. Matutu. Asa emeni sata batua main na perlinggoman ni si borok. Amat tadi bataro si liot tua. Saya horasma kita di paroro. Matutu. Sasa ni sulu sahak matu botian. Sahak mauluso pasaton nami tu hoela. Do tohok boru. Sahak mahamu.
tu panggabean, tu parhorasan, butima. Hemat itu. Par musiknya me ya, lapas hal konai mau ulus selawam, baik kamu mana opar tu sih. Gabe. Alai ma merek tiki kita orang naheli ma be, naheli ma hura untuk Gabe mahoru, gabe mahoru, rampong lagi. Somaho, sian hamoso, hot maho, di hatuao, sadario macano pasu-pasu sian Tuhani di garejai Borhan mahoboru rapor tangiaki Ina dua Gabesada. Thank you. Hamu baru Tuhan lagi Tu burju Oras Dison rohami pasahat madar hela omanan idokna madar hela tuhamu pakai hamu mau tu paradatan ringgas mahamu mayuton aka punguan aka halak na ringgas mangulahon aka ulaon punguan aka ulaon nadenggan tong do tabani tuha tapasu-pasu tunasida alani pakai hamu mau tu paradatan hela. Jadi songondo nadok na tua-tua madonoku rumah hiju ina tu rumah ya. Sai tubuh madi hamu anak namar bisuk dohot boru na patas marroha. Matutu. Pinatikon hujur tu topi ni tapian. Manak tu dia behamu mangalaka helaku dok boruku saya tong ma dapota parsaulian. Saat ni soluma saat tu botean. Saya leleng mahamu helaku dok boruku mangolu saya tong ma diramoti Tuhan. Matutu. Yang komandan helau dai kono anonku tu paradatani. Siap-siap pamarai. Yang komandan helau tu langsung jadi Kursi tu barjudiani. kursi buat kamu tuh soal dua. Ulus tu pamarai. Pangarane nama jalur ulus tu pamarai. Siap-siap non tu si molong padokon. Siap-siap unang gabe jolo di gorai be. Parasi yang tiki. Merdala do waktu. Baru tak ada kursi oh. Urunga, ngai parade. Iya, na mantak nih bas itu ngano. Kesilio. Horas madihita saluhudna horas mamangguru. Horas rajai. Jala dison hubwa kami do ulus lau pasatot tuhamu. Ima ulus nagajang. Upitaho tua mata di batapar dengan basai. Segajang ma umur muna 7 lanon. Ima tutu. Ulus na hapal. Sai hapal ma aka padarama di hamu 7 lanon. Ima tutu. Urus sitorop rabu ton amang buru. Setorop ma pinopar di hamu 7 lanon. Lau payututuk kamu. Ima tutu. Asa dapot songonedok ni si tua-tua.
pinatik hujur madi topi tabian. Tuktu dia amang boruku do na boruku mangalaka tusi madapor persaulian. Matutu. Lomak main nasilat juang, lomak sobi nabuan. Tuktu dia behamu maringanan. Setoktong madapor hagabia dor par horasan. Matutu Rajanam. Sasa ni sulu mena satu boten. Pusat perhami, pusat hami non uluson. Saya sa mahamu tu panggabia tu parosan toktong di ramoti Tuhan. Matutu. Alani amak pargual, amak pargoci. Gabe mang gabe. Pasaton nami ma uluson. Baik kamu ma nahobar tu si butima. Ada Mas Mandokon, Pak Reni Arotona. Si Mandokon, Pak Reni. Masuk Mas di Mandokon. Si Mandokon, Pak Reni. Pasaton ulos Nagajang si Torot Rabu. Saya Gajang Mama Hormona. Saya torok ma pinupar muna. Matutu. Pasu-pasu ni Tuhan. Tuhan ni buti ma. Jadi sa disulong sahat yung botean. Sahat ma ho mangulu. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Matutu. Pangarade Parorot, Opung Arta. Tao pasahaton ulos. Parorot. Ulos na gajang. Asa gajang ma umur ni botokku. Tujulan nyarion. Di pasu tu hata. Asa jalan muma. Songon hata ni tua-tua. Naik si pasahaton nami. Tu botokku. Ador halukang mainda. Tugu-tugu ni lobo. Ador hatiti. Tugu-tugu ni horbo. Sa inang-nang ma ibotokku sa hormat tua. Pairing-irik maupo, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ni solo main na, sahat tu botean. Nunga sahat uloton mardengan di pasu-pasu Tuhan, saya sahat ma ibotokku tujulanon marhai pason, prason di pasu-pasu Tuhata. Sahat tu panggabian, sahat tu parhorasan. Musik. Nah, asa mangarade na boro na Opung Edar Sirait. Lae ito Dison rohami pasahat. Habis isa mangarade Pak Carlo, tuduan. Nagajang si Torok Rapu. Allah. Tanyak tamatang tamarta martua de bata. Sa si gajang umur mamu si Torok Pinopa. Allah. Didok si tua-tua aduh haduka ma tong-tong globu, aduh hati di ma tong-tong horpo. Nang mahamu sarma tua pangiring-iring bawapu sahat tu namar nini sahat tu namar no. Asa sahat di Solo rumah satu Bang Gabean. Sahat matu tiga ras. Nungga di pasat tami urus nagajang tuhamu amat tanai watama namanggohi pasu-pasuna. Musik. Asa mangarade jalo tuduan Pak Carlo. Mau lihat emang di Tuhata, mau lihat manang dihita saluhukna, dihamu rajanya mang boru nami, soksongoni nang iboto nami, dison rohami hula-hula muna sasitorus, pasahaton, ima ulos sigat nagajang sitorop rabu, pangidua matok tu hamat tamartua de bata, sadiliom madihamu sigat jang umur do sitorop pinopar. Molotuk pe songonon na boy pasatami songonon ulos
namangudosi badamuna alayang go namangudosi todimuna amata martua di bata asa haduka matoguto ni lobo adoh hati ti matoguto ni hormo nang mahamu pangiring di pahopo sahatu namarni ni sahatu namarnono asa sahasa di solo masatu botea nunga sahat di basatami uloson saya matani batama namang leon panggabean parhorasan musik beda nama lo do paromen nabi memang Jadi songoni mari kita hasuto pangboru. Asa mangarade mahita. Pasahaton ulos do tangiakta kuboru do telata. Dipahatop, dipahatop. Parboru, parboru si torus. Asa
hasuhuton ma di jolo ma hasuhuton. Tapahatop sotik tapahatop. Di hamuna dihita hasuto sitorus. Hasuto sitorus. Asa mangarade mai perkata permai kalison. Suang soni madi hamuna ang kiniul nami Pangulo Monggo. Tes di hamuna ang kidoli nami Pangulo Monggo. Asa sali masuk maita raja nami. Tak teruma di jolo ma apalah asuto bolon. Siam mulai nasegot ulauta satu sadarion dison jong dohami sian pengurus pusat ni penguata Imasitorus Kota Batam. Na perjolo tu adik nami Cindy ateng. Selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi keluarga yang langgeng. Gabe jamita nama ngoluh hamu di tonga-tonga ni penguata. Jadi pitor masuk hamu tu punguan Sitorus ateng. Suak songoni nang dihela nami. Nang burju dohami akatulang Mositorus. Alani burju nami mana marbori makana honda mangalo boru nami tuami. Jadi dihita sude dison jong dohami sian BPH Ima sian BPH pusat. Jadi rodo hami dison pasahat ulos nahapal sitoro beragi si gajang rambu. Molo uloson holang ulos ni daging mudo onito yang go ulos nito dim debatado nama masuk. Jadi asas tongon hata ni situ tu ama tutu dohonon nami. Tubuh mah hariara di tongani huta. Saya tu mah dihamu anak namar sangap dot boru namar tua. Tutu. Saya sitok kama dakan nia rirang peak di tongani onan. Saya sitok kama dihamu adong hata sirang. Todimu marsi gonggongan. Sahat solu sahat tubotean. Sahat anon di pasahat tami. Ulus nahapal si toro beragi si gajang rabuon. Sahat mahamutu banggabean. Sahat tu parhorasan. Jadi hupasahat matu ketua ni penguata. Mau lihat. Jadi di bapak tua doho mak tua nami. Di anggara dasar anggara rumah tangga nang tasepakati ate. Jadi omak tua. Di sonu pasadahai manot doho na sektor sada te. Alana marhalangan naulina ding kaninaka pengurus sektor sada. Jadi lasaw mano pasahaton. Ate, otik sosadia napina tu panipungwata gatini ulus donate bolot pung tawe tapan rupiah te bapak tua. Ulilas marohani omat tua dohot bapak tua. Song ni ma siak kami BPH ujalak kami penon. Ate bapak tua. Upasatai ma tuna tutu nami. Digok kodok jojo muna tu hami. Nang hami be nang hamu be lasmar hamu majalo haroro nami. Asanggi matong di budian nyari di ulaon ni hela dok baru tahun
lam di tabai tu hatta ma pasu-pasuna di hamu di leon gajang nyumur do ai pasor di hamuna asa do nami masong dok ngi na tua-tua tang yang nami do papa do oma asa ador haduk main na tugu lobu ador hatiti tugu ni lobu nang saurma tua ma hamuna pairing bahopu satu nabar nini satu nabar nono di hamuna hela nami dohot boru nami lain nami to nami perjulo ma puasa tami selamat berbahagia Tuhan Muna dua selamat menempuh hidup baru. Mulai sadarion nungga sadar rumah tangga naik baru hamu dijoloni masyarakat, dijoloni keluarga terlumui ma dijoloni Tuhani. Asa sisa da tortor mahamu sisa da uluat tujuluan ni arion. Hami sian saluhuna na tua-tua muna, lai muna iboto muna. Do sima tua muna marang yakok kamu asang ma hatop kamu dililiti ador muna. Asa do nai ma songon dokon ya tua-tua nama dokon asa digijang metong arirang dituru ma pabarbaran. Pardonga sari beo muna tong dang jari sirang to di muna ma tok tong ma sigonggoman. Asa dulu ni hau main hatuban ni sangke-sangke. Saya marokak pamu satu nasarumba tua huhut horas jalagabe. Asa tua lala tua sikoru delok di purba tua. Tua narak mahamu tua boru donga muna ma sahatu nasarumba tua. Ilas ni rohana bisa ditikyon hubok kami dari son ulos herbang. Ulos nagajang mon, ulos na hafal, ulos sitorok rabu. Tang yang nami mau notong tua mata nomor tua di bata. Asa tu gejang menama umur numuna na dua hela nami dot iboto nami jala tok tok kamu di bagasan par horason. Jala satu hafal nama holong ni roha di hamuna dua. Jala saya tutorok menama poparamuna tujulon. Asa sahat masulu satu botian. Pasaton nami ma ulo serbangot tu hamuna dua. Sahat ma mutu bangabian. Sahat ma tu par horasan. Hemat itu. Par musik nami. Gabi bang gabi. Asau pasatami ulus nami dotang yang nami tu hela no permana. Baik damang ma musik no bartosi. Gabi. Sihol rohanku, pajumpang rohoto, mambang malugurau, hasitu hilara, atikana pajumpang, sopu masihol hi, jala pasahatoku, holong di rohanki. Aito rahasia, dunia mawa holongan molosoho di dapuki alusia. Di bawah rohankan, hon mardiga rohamina penao. Sorry, kalau awito, labai mahoko. Alai kontraki, rohampe sorry, sabar ko awito, labai mahoko. Sihol rohaku, pajupang rohoko, mambang madu. Dunia mawa holongan molosoho di dapuki alusia. Gimotohan rohankan, hon madina kermaninan penaulos yang lupa. Alai posroki, rohan pesomoni, sabar doa widong, kapai mahoko. Alai posroki, rohan pesomoni, sabar doa widong, kapai mahoko.
Rabana poso marga dia marga murada itu sosok naso upoto ala tipang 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 kola baya ala rudeng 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 po ala tipang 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 kola baya ala rudeng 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 po ayang ko marga nabila itu para saran dia paroba ayang ko marga nabila itu indah datar baboa boa ala tipang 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 kola baya ala rudeng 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 po ala tipang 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 kola baya ala rudeng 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 po Rabadia raba murada itu dio dio Rabana poso marga dia marga murada itu soso naso upoto ala tipang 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 polora baya ala rudeng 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 po ala tipang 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 polora baya ala rudeng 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 po yang ko rabana bira itu para sarani ya paroba ya ko margana bira itu datar baboa boa ala tipang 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 polora baya ala rudeng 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 po ala tipang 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 polora baya ala rudeng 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 po over the show. Molo na dua ila songonoma lupa pe akana lupa abago lupa sudesi roha aku tuhi tu solu badoi dia boso osira ujui Judi haposota Judikan hubungan aku hitung selalu baroi masih holang saya kurang tusi molo matua beda gigong salku sudera habosori buku tangguru sapula sude dunga madua habe divina masuk kunota marang boga di rohata aku hitu solu badoi lupa obu ora podi ora aku parmusiki Berikuson abangau ha bisa berhari ido ido Judi haposo otak ya ampun permusi dekat hubungan dari permusikon aku tunggu itu selalu badai masih holang saya kurang tusi ya makan sinai bolo madua beda gingong salku sudera bosori buku tak kurung sapunan suse lunga madua
musik. Marang berani rohata, aku tuh hidup selalu adoi. Ora terus gas terus. Gas. Obidong gede oma. Gede obidong. Sini bidong. Bidong boy. Wah, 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 wah. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, aku dibawa ke sana. Baru awal musiko. Setelah dia pergi, baru aku mengertiku. Kasihnya indah kepadanya. Wow, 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 wow. Wow, wow, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Yo sapele, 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 siria-ria. Marakan jarum bosi dohot tu bariba. Tu kocong, amani mangatong. Habibi wangaramu ikutau watata. Akiku ngete-ngete ibotoku makata. Baru hawa menjudi salah sakata. Isepak lalu si kaca gila. Wow, wow, aku rindu. Ido, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Baju orang siapa yang punya? Baju orang siapa yang punya? Baju orang siapa yang punya? Yang punya Tuhan Yesus. Baju orang siapa yang punya? Baju orang siapa yang punya? Baju orang siapa yang punya? Yang punya Tuhan Yesus. Baju hitam siapa yang punya? Hey! Baju hitam siapa yang punya? Baju hitam siapa yang punya? Yang punya baju oranye. Baju hitam siapa yang punya? Baju hitam siapa yang punya? Baju hitam siapa yang punya? Yang punya baju oranye. Robus. Wah, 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 cek, wah, cek, cek. Lihat terus, guys. Sapele, siria-ria. Aku jarum bosi dohot tu bariba. Tu kocong, amani malotong. Habibi nama lamun tak ku kau natata. Iku miwa keseng ibotoku makata. Ise kata luho, si gacak kete. Ise kata luho, si gacak kete. Oh, oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Robus terus, sampai nongol. Wah, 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 wah. Pernah aku melihat
Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Sulingnya suling bambu, gendangnya gendang lembu. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Derajana, ini lagunya, lagu India. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara. Oh penyanyinya serasi dengan indah gayanya. Yo, karena asiknya aku, hingga aku sadari hatiku bergoyang-goyang, rasa ingin berdangdut. Pinggul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Bola poli. Ya, selamat datang Ketua Naposo ya. Naposo Aritonang ya. Ulang padau. Bunyinya suling bambu, gendangnya kulit lembu. Dangdut suara gendang, rasa ingin bergendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Derajana, derajana, ini lagunya, lagu India. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara. Hai Robus penyanyinya, Horas, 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 Horas. Kasih aplusnya dong. Masaki itu lain doto itu sangat lebih tinggi pemainnya rata. Kata dulu dari dekat sini akan ini dari nabi atau dari kota ngomongin. Jadi dolok tu mati dolok lain doto dotoku atau lain doto dari doto dari di sorbo. Nah selalu betul malah yang boleh foto baik kau. Saat atau bagi sama dorong. Jadi buat CD sama dari kami dari orang ya. Terima kasih sama Tuhan. Kurang berdoa semoga keluarga ini keluarga berbahagia, keluarga berkati Tuhan. Jadi Cindy biarlah sama idol-idol ini ya. Sudah duluan pulang dia panggil ya. Semoga Cindy juga hidup seperti itu. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Ya. Andalkanlah Tuhan dalam segala perjalanan hidupnya. Jadi kalau Mandala di rumah tangga tetaplah menjalankan tidak begini ini hormat bagi orang tuanya. Itulah jadi landasan yang dia bisa bertahan. Jadi dari orang masuk berjuru itu empat berjuru berjuru kalian nanti dia lu mengarahkan si mana bukan persaudaraan. Saat masuk dalam perhotelan sama peserta bentong kudus apa setelah rapor tunaiku saat untuk pembebasan penguasa. Jadi mah atas yang kami opung di dalamnya oleh disonro kami tulang lalu tulang bau sepuluh sini kepada kita sudah kesian paksa dikasih. Nador Tuhan mana semua terus dohamuna ibadah nabi Oksadakari hamu Kapsawuyo Dusur hamuna Bina mamuka Parwatan kaumuna Ima Naung Pasu-pasu Pardongasari pemuna Nakin di Joro na pinarbedianay
nangatok pangiduan siya kami tulang narubok muna. Pasu-pasu gabi matongi pasu-pasu horas. Di parumah tangga muna. Tu aka pertikian naneng roon. Jala pangiduan nami ang giyak matong. Gabi rumah tangga si tiron hamuna. Di tonga-tonga ni keluarga kedua belah pihak. Di tonga-tonga ni masyarakat terlumubi di huriyat dai. Asa dapok matok sonilok si dua-dua nama dok. Bitang narumiris matong tua bunda sumorop. Aku poltak bulat tula. Marana na diri matok kamu marboru torop. Dongamuna matong satu na saurumatua. Asa pinatikom matutu hujur di jolo ni rumah persaktian. Manang di dia pehamu mga laka, mga luluy ngulu-ngulu si ganok nyari. Saya di si mahamuna, jumalo panggabian, jumalo parhorasan, huhut di pasu-pasu Tuhan. Sa manoku pasatami ulus holong Tuhamuna. Iba bere nami go parani na buru nami. Asa sa matutu solo sa tubotean, sa mahitaw salu na liling mangulu. Jala huhut di pasu-pasu Tuhan. Di mahata panggabian parhorasan siya kami bona tulang narubuk muna si tur siringo molate. Moliatin ang dipersauratan di bagas seperti kian naurin neleheton. Perjolo mangido maaf ate molo kudok kugora hamu amboru. Idogan pas de Allah molo tulang muna si Raja Robiado. Jadi hatan itu tulang si Raja Robiado na hubuan doang di bagas seperti kian. Jadi mau lihat ya mah, nu ngagok kelas rohamu di bagas seperti kianon, kami pe siat tulang muna, nasiat kuta pe gok dolang rohanami di bagas seperti kianon. Nagajang donon nami tuhamu ang baru, saya si kajang umur mahamu. Nu ngata bapak paran saya lihat bayi tuham maka paparan, dohot akan narikot di tonga-tonga ni keluarga. Dita bayi bisuk laho, marbunuh-bunuh, manugunuh kaya nakon no pinasahan di Tuhan itu hamu. Asongon hatan situ tua dohonon. Ador harupa tugu-tugu ni horbo, ador hati di tugu-tugu ni lobu. Nanang saur madua mahamong baruku na baruku. Pairing-iring pahopo, satu nawar nini, satu nawar nono. Jadi buat pengantin sudah banyak ya. Ngagudang di bagi hamu, maka hata pasu-pasu, hata gabi, hata nauli. Molos ya kami opung molos sadado. Setialah. Setia sama pasangan, setia sama suami, setia sama istri, setia kepada Tuhan. Holani do nabu pasaton nami. Molodong pehubak kami ulus nison, ulus nagajang, ulus nahapal setoro tabu, pita-pita pangiduan di tomata di batana martua, marhite pesta ujuk natapatuba di bagas seperti kianon. Asa dohonom masongon hata tinuna tua, dekan arirang mana pihak di tongani onan, bada motong nasu jadi sirang, todimu hot marsigom-goman. Tubuh lalak tubuh sikoro di dolo ni purbatua. Tubuh anak kamu tong tubuh boru, dongamu namai sahaut stu nasaur matua. Salomak masih lu juang, lomak sobina boan, manang tu dia pehau mengalahka, sai tu si matong dapot pangomoan. Ampung upah saat kami anak ulus nagajang, setorok rapu, ulus nahapali. Dohonon nami mah hata parpudi, siak kami obopung muna. Saha di solu sahat tu panggabian, saha mahayang muleling mangolu, saha tu panggabian tu parhorasan. Sudah putih mas, songoni masak kami yang baru. Mulai kemudian Tuhan muna. Di hamu bola tulang kami putar-putar. Jadi mau lihat yang bari tuhatta, tarlumobi di lain nami, sodo ikoton nami, marana palimahon nate. Nah, jadi selalu dua kami hadir di son. Jadi tunggu celas roh nami lahir tamu itu. Batok tong mahita martam yang tuhatta perdengar bahasa. Asa totong hamu diramboti Tuhan jala dilihat kesehatan. Asa songon hatani situ tu barohon nami. Ador haduk kamen na tugu-tugu di lobu, ador hatiti mana tugu-tugu di horbo. Nang sorma tua mahamu lek kulo ipotoku. Payutu pahopu satu namar nini satu namar nono. Tutu. Jadi songoni tu hamu bere nami ari tonang do lupa warna si Cindy. Jadi ini mewakili hula-hula dari Bapak tua sama Bapak udah. Kebetulan 3. Jadi kebetulan saya ditugaskan. Jadi pesan kami hanya satu. Kiranya keluarga kalian Tuhan yang selalu hadir. Apapun yang menjadi cita-cita kalian dan semua apa yang didoakan sama orang-orang ada di sini, intinya adalah kalau Tuhan ada di tengah-tengah keluarga kalian, maka keluarga kalian adalah menjadi keluarga yang diberkati Tuhan dan menjadi keluarga yang percontoh yang di masyarakat
Dan semua apa yang akan kalian inginkan Tuhan akan memberikan. Jadi tadi kami pada saat masuk gedung ini, kami membawa beras atau spiritodi. Songon hatani situ tu barohon nami pirma tok poki bahul baru pasalongan. Tudi hamu mangalaka saya lulu-lulu ma pars pangumuan. Matu tu. Asa MS tabatuman na parlunggoman seborok. Di bata mana martua horas mahamu di parorok. Matu tu. Asa bitang na tumbaris tobun na sumorok. Anak pihamu ris-ris boru pihatong torok. Matu tu tulang. Arong dewa kami na kitong ulus. Ulus nagajang do si torok rabu. Asa gajang mau murmuna jala torok ma pinopar muna satu namar nini satu namar nono. Sasa ni suluma satu botean nunga betu tu sahat hata nauli hata narenggan san hami hula-hula namar rangki saat mahamut panggabian satu parhorasan. Matu tu. Naking dos tahinami sinabela silitonga dohot saragi ate. Ala sada tong siapa pajetan hula na poso opung adrea mapasahaton mewakili saluhut na hula-hula na poso. Pinasa matupong. Jadi mulia tema di tuhata, mulia tema nang di saluhut na dihamuna buru doho hela dison. Mulia tema dohonon nami sudah tulus dengan akau lau muna. Jala onna ma panipuli di puli ba nama rumah tangga. Sa las marohata anggia matutu ditabai Tuhan nak pasu-pasuna ditabai hai pason di hela do boru dison. Jadi dohon nai maso ni na tua-tua ador halupang matugu-tugu ni horbo ador hatiti tugu-tugu ni lobu nang naksaring batua mahilak do boruku pairing-iri pahupu satu nomor ini satu nomor nono. Matu tu tulang. Buat pahupu kami upahupung kami sangat senang las rohanami nung macalo pasu-pasu pahupuku siap bulan kami fe tulang do upung rodo sapitu batu makalacon pesta pamasumosomon do ada nagokon. Hanya satu harapan opung. Ingatlah apa tadi yang dibawa pendeta Kuba ya. Itu aja lah pakai dalam membina rumah tangga ini sangat banyak persoalan, sangat rumit, tapi tidak ada yang tidak bisa kalau kalian saling pengertian, saling mengalah. Kalau ada yang satu yang keras, harus ada satu yang lembek. Itu aja lah pegangan dari opung. So ini mana boy atas kami mewakili ula-ula na poso. Jadi pinasah ma tu tubuh nami. Mulia tema di Tuhan. Mulia di punguan na marlas ni roha. Jadi tu na boruniba do amang boruniba di so. Rodo Omasya Jakarta di ulaun ni apala paupulu bereni omaon paupuni baon. Jalalas rohanami mamereng tulus sude acara sian awal sampai ku detikon dang adong na marungut-ungut las roha. Jala dengan ulaunon talumabit wakka lain iba naro sian huta di luar Batamon ya selamat ya ini yang terakhir ya terakhir kita di keluarga besar opung ngasar matua be naboru ni baon do amang boru ni baon. Jadi semangatlah buat lai saya dan itok saya iboto saya. Semangat terus di kampung halaman yang jauh di luar Pulau Batam. Terlebih buat tu amang boru ateh. Siap mamu amang boru las rohanami. Jala dengga sude ulata tulus sude. Ya jadi songon upasa madokon. Hatur halubang maina togu-togu di lobo. Hador hati ti maina togu-togu ni horbo. Nenek sa rumah tua ma amang boruku na boruku payu ipaupu sa namar nini tor sa tu namar nono. Song ni tunggu dulu, ini yang terakhir, tunggu sebentar. Jadi buat Cindy ya,
ini opung, ini tulang, nan tulang. Ya, ini mama saya. Ya. Jadi kalau saya tinggal di Pulau Batam, ya datanglah ke rumah opung Naposo, ya kan. Jadi selamat ya buat Cindy, buat juga mulai dokonoma ibere. Jadi selamat terus mencapai satu keluarga yang baik, yang bisa dicontoh di keluarga muda di masa yang sekarang. Ya, sama-sama masuklah ke Punguan Aritonang dan Sitorus ya, kalau ada di Pulau Batam ini. Jadi itu saja yang dari Opung Naposom. Jadi tua mama otik penjahitan. Ini mama ngomonglah sedikit. Selamat lah ya, Cindy ya, ini nang tulang. Ya, selamatlah menempuh hidup baru. Semoga setia kalian berdua. Doainlah nang tulang biar sehat. Soalnya matuhamu amang lo tidak. Saya sehat mamu, pengen sahur matua mahamu peringirik pahopo dok kapoparamuna. Ngasih ya pahopo, au saplonom. Jadi saya sehat maita sudah tangyang masih tangyangan maita. Ateda horas ma. Horas. Di hamu naburu nami do amang buru nami rodo au siap pengurus bengkong ketua sektor. Di saat gokomu jauh-jauh mutu kami las di sometok pasahaton nami anggaran dasar ni Punguata. Jadi naboru do amang boru silas ni rohamu nai do kami makalason dihadiri kami do gokko jauh-jauhmu. Jadi otik mapasatok kuhata asa do nokku masong ina tua-tua ador haduka matogu-togu ni horbo ador hatiti matogu-togu ni lobbu. Pek saur matua ma amang boru do naboru payu paupu satu namar nini satu namar nono. Jadi sawati hata tu bereni bah hamuna dua berekku. Amu matulangmu bajaidan sektor bengkong pengurus sektor bengkong. Jadi jadilah rumah tangga berbahagia. Takut akan Tuhan, ya. Jadi bolo mabir kamu tu Tuhan, otomatis burju-burju marna tua-tua, burju-burju nang mar masyarakat. Jadi dipasu-pasu Tuhan mak keluargamu. Jadi dak pola bego dak pasah atok kata, dipasu-pasu Tuhan mak kita saluk nak botima hataki hata taban, dipasa ma tu MC. Shalom, horas ma dihita. Jadi tulai nami dot itu nami rodo hami sian pengurus kota Batam Punguan Raja Panjaitan Boru Bere Ibeberes kota Batam. Nah dot do hami marlas ni roha di ulauta sadarion. Jadi lam dipasu-pasu tua mamu leku dot itoku bertambah-tambah sukacita kebahagiaan di tengah-tengah keluarga besar. Songonata si tua-tua madonokku jonjong ma di porbatua manatap tu paparan. Gajang mau murmuna dilat Tuhan, satamu marnini marnono jalat tong di ramoni di Tuhan. Ima tuh. Ima adong do anggaran dasar anggaran rumah tangga sian Punguata, boleh kami ulos tu berenami anoda itu le tu pengantin baru. Venasius Aritonang dot Cindy Boru Panjaitan. Boru Sitorus. Jadi bere ini berena ini lupa. Kami datang tulangmu sekota Batam. Kami ikut berbahagia, kami ikut memberikan dukungan doa buat keluarga rumah tangga kalian yang baru. Banggalah menjadi keluarga Batak, keluarga Kristen. Karena mulai dari presiden sampai wali kota bangga dibikin marga menjadi orang Batak. Jadi ikutlah sebagai keluarga muda melestarikan budaya Batak. Jangan pernah malu. Ikut Punguan Aritonang, ikut Punguan Sitorus, nantinya ikut Punguan Tulang. Ya bere ya, serahkan sama Tuhan semua rencana kehidupan rumah tanggamu. Biar Tuhan yang menjawab pada waktunya. Doa kami tulangmu, kalian selalu menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang berhasil di masa depan, keluarga yang dapat menjadi contoh di tengah-tengah lingkungan kalian, terlebih bisa membanggakan keluarga. Songon atas itu tua madohonokku, asapang siopat suhi, solup siopat bali, tubuh madihamu anak si partahi, dohot boru siologabe. Matutu. Ribur ni pakat, tu ribur ni hotang. Tu dia pehamu malaka, tu sima dapot pat samotan.
saat di Solu satu botean toma di rodang ni bulan. Hupasa tami ma ulos tu berenamion saat mahamu tu panggabean satu parhorasan jala totong di ramoti Tuhan. Jadi imasya kita saluhuk nate. Jadi imah hata pasugabes yan hami hula-hula muna amang buru. Gabe raja nami. Parboru. Songon hata ni si dua-dua madohon nami tiko main naing giring-gir bulung nai rata-rata. Sude hata pasugabe ne pesat ni hula-hula muna satu gijang. Sai na pasautom ma amata nomor 2 di mata. Amapot ni nami. Gabe mang gabe. Santabi raja nami raja bodoh. Oh amang buru. Mau lihat tema di hamu hula-hula nami satu tulang nami sagijang satu toru dok di husude horong di hula-hula nami. Raja nami raja bolon. Bodo tupe di pasahat tamu songon ulo serbang tu boro nami dot hela nami. Dison rodo hami manop bahamu raja ni hula-hula nami dot tulang nami. Didok si tua-tua dak sudak purung yang susako gabe palia. Dak sudat pasaton nami soba ni humami tu hamu horeng ni hula-hula ni tulang nami nape sosubiainon nasusadia. Molo tupe songoni na boy pasat palas rohamuna horang udah lain tulang ngami ulilas maruhamuna utima. Mau lihat ma amang boru. Baik kamu ma godang hijai-hijai si boru to ma perjolo baik kamu. Ai sia to wadon. Na boru namion. Gabe ma. Gadis Melayu dengan tortor banget, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh keningnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor banget, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh keningnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Meriah indah sayang melengkang-lengkong, terawat indah sayang di tengah-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama merayu. Bawa ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai-lambai menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh keningnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Orang poli. Luar biasa si Bordoba. Hey, hey, hey. Rose. Beleng sabora goyang di Bordoba. Korang tupuni tahenang pangeona. Ala hinchado ang bolang kanipatna. Marijak-ijak songon dalam seram. Jauh kalero penting. Ini tulang bengkok ya. Ay, tulang bengkok. Yang kedua. Ini dari bengkok juga ini. Ini tulang parbuah. Parbuah ini parbuah. Melayu dengan tortor padang, si baru toba dengan goyang deli. Aduh dari sesuai. Aduh baru bisa. Dua dan muda bergoyang-goyang. Benar sehat, Panjeta baru juta. Panjeta baru 5 juta. Gastro. Kalau ini udah kenal ya. Bulu-bulu udah kenal kan? Baru Tagalog. Panjeta. Hehehe. Udah, sepakat baru. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang.
Tiga kara Don, inang udah. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Tahu nih ya deh. Biarkan saja badai menghalang. Mas batangan Don ya. Perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milik luar biasa karena lebih jantung. Selamat ya. Ini dari Dumai. Namanya dari Dumai ya. Oh, Perempatan Center dong. Perempatan Center. Yang ada hanya cintamu. Panjangnya baru juta. Batang Center ya. Jangan dengarkan cerita buruk. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama tulang perpolda ini ya. Orang Bodi. Calon Kapolres. Ya. Ini Pardinas Lingkungan. Boris Sibayung. Nah ini inang udah. Ini ya. Salah dong. Ayo. Baca ke Boris lain. Bengkong. Berbengkong ya. Berbengkong. Ini Boris lain juga. Boris lain berbengkong. Panjaitan. Perahu cinta takkan terpecah. Boris lain tuh. Yang penting antara aku Panjaitan Boris lain. Opung Gomas. Berbengkong. Percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hati. Ini pintu batu. Pintu batu ya. Bawa marbun. Karena seluruh jantungku bernyanyi hanya untukmu. Panjaitan Boris Yombi. Perskupa. Ya. Tanda dong. Tanda dong. Oh, tanda dong. Panjaitan Boris Juta. Yang hanya cintamu. Ini bersinabung Panjaitan ini. Boris Juta. Jangan pusingkan omongan orang. Oh, Pandina dong, Pandina. Yang penting antara aku dan kau Panjaitan Boris Nabi Dulu. saling Nabi percaya. Dulu. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Kalau ini kan kenal ya. Ini kenal ini, yang tua, yang muda. Iya, ini Torus. Mana mungkin bocah bertukar kawan. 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 Torus. Torus yang huta bariba. Tompul, baru Perbengkong. Wahai. Torus. Torus. Berkabal. Iya. Baru Torus dong. Iya. Di bola hujan dalam baju badan. Memang toh kawan si kacang gila. Kenal. Mana mungkin bocah bertukar kawan. Mana mungkin
Mana mungkin bocah bertukar kahuan. Oke. Santai semua nih ya. Baru Panjaitan. Ini baru Panjaitan semua. Baru Panjaitan, Mosir, Perbengkong. Ini Silalahi baru Panjaitan. Perbaloi. Iro, rohita, ro. Taringan tuh taring. Nah, Sembiring baru Panjaitan. Iya. Baik kau lagu baru Panjaitan nih. Baru Panjaitan. Ondo mea toro Panjaitan ode. Molo tulang namo. Bodoh Mana mungkin tulang. Mana mungkin bertukar kahuan. Olan pamereka Mana mungkin malo. Tartardito rohaku do pako. Di bodoh hau tubuh didolokan. Makas mai tidak siang nadawan. Olan pamereka lakna malo. Tartardito rohaku do pako. Iya, goyang. Ondo mea de. Bodoh harus didolokan. Makas mai tidak siang nadawan. Bodoh banyak. Tulang kami. Usuk budi do baru kamu. Dari nahara oh dinadao Mago sinoli tinggal maaf. Usuk budi do baru kamu. Dari nahara oh dinadao Mago sinoli tinggal maaf. Do di pergitar mabalo. Karena hati do pato. Sampai gue berlaut di harga. Ayo mati pangkodaro mati. Jok si dulu pergi ternamaro. Tarik do hati do pato. Sampai gue berlaut di harga. Ayo mati pangkodaro mati. Susah tehugina satu kipe. Sono poro, sai raptohita. Nunca susah, te huila. Sano kipe, oso huila. Sono poro, raptohita. Oh, buki hukariti. Berarti Marboru Arizona. Marboru Arizona kok. Ino. Iya. Oh, Sinambela. Iya. Hula kayak gitu. Sinambela. Oh, buki hukariti. Sini Tonga. Sudah sini Tonga ini. Iya. Oke. Japang bikin mata. Oh, ini Simbolon ini. Dari Saragi. Ya, Simbol, ya. Ini Simbolon. Ini tokoh masyarakat Kepri. Pak Simbolon ya. Simbolon. Dari Saragi. Si bisu di hotel. Isena bibere si bolu di tulang. Ebe bibere si bisu di hotel. Isena bibere si bolu di tulang. Jari-jari sapuru orang-orang. Marjina janda jari orang-orang. Besok kami berbubu orang-orang.
erdeng di erdeng si boli nota bisa kali erdeng si boli gula erdeng di erdeng si boli nota bisa kali erdeng si boli gula di sok kami marbubu orang orang molo kami marsandawi orang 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 suki marini orang orang mardakariara orang orang erdeng di erdeng si boli nota bisa kali erdeng si boli gula erdeng di erdeng si boli nota bisa kali erdeng si boli gula. Iya, ini rombongan sini tahu nggak ya? Sini tahu nggak? Baru sebentar. Rose terus sampai Iya. bengkok. Gas. Oke. Udah deh. Yo. Sini tahu nggak ini semua? Pantai. Iya, hula-hula jadi fotomu. Sini tahu nggak? Sini tahu nggak? Gas terus. Ay diri ngotoro pengareyonan namar masak sendiri Pangatimu namona biru tutupi Bodo kirage bodo mari tahu mari bari bagi Nasi dari tante harus satu sarario tersisa lagi nasi yang rumput lori bohai bila lagi pernah baru dari tunggal beta baru ujung lori ibu tahu sampuri Asto motor kamu di sisi Rose terus sampai kongkol. Hey, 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 hey. Luar biasa di sana. Cuma kongkol, asal membengkok. Gas terus. Ini Sinambela. Ya, Sinambela ya. Hula-hulanya itu ya. Sinambela ini semua. Baju hijau siapa yang punya? Sinambela ini masih. Sinambela semua. Sinambela. Alay yang dorongan tersisa lagi nasi yang lubang lori. Masih Sinambela ya. Nanti pernah baru dari. Ingat baru jumpa di bulan tahun sampuri. Asal motor nama daun di sisi rai. Yare dori, yare dori, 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 yare dori, yare dori. Dan cabang-cabang sahita olowan, kolorang tertandang, suredora dapotan, surle surle dainak, surle surle dainak, surle surle dainak, surle dainak, surle horas, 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 Horas. Dihamu berenami. Alai do tihamu do bungwata. Ima bunguan Raja Tugas Topul Sebarelang. Jadi las itu tuh rohanami digokod do jojo munaon ima namarasna rohamu ima nabamuliho buru. Pengulion anak. Jadi hami pe Maria Ria marasnya rohama hami sian tulang robowut. Jadi tangyang masyak kami tuhamu amang boronami do nab boronami.
Ador haduka mena togo-togo ni lobu. Ador hatiti mena togo-togo ni horbo. Nang saur matua mahamu. Amang boro nami na boro nami sahatu marnini marnono. Imatang yang sakami tuhamu amang boro nami dot na boro nami. Jadi dihamu pengantin on tangyang san opung mon. Jadi nong dos dorohanami sisa datang yang mahami sian punguan dot siat tulang. Jadi di son adong ulos sian tonga-tongani punguan raja toga sitopul. Jala adong tongan nomuse ulos siat tulang ni oma, tulang mama. Jadi di si kubuat kami ulos nagajang, ulos sitorok rabu, ulos nahapal. Asang giap ma gajang barita gabe, gajang barita horas, jala hapal ma pasu-pasu ni Tuhan, jalo muna tu ari-ari namangi. Himma tu tulang. Jala tangiang sian hami opungmu. Dakani arirang mena pek di tongani onan. Parsari peo muna mana so jadi sirang, todi muna ma marsigonggoma. Himma tu. Di patikon ujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalaka pahupun nami. Tu si mahamu dapotan persaulian. Himma tu. Tubuan lak-lak tubuan sikoru mahamu di dolok di purbatua. Tubuan anak, tubuan boru mahamu. Dongamu namai sahatu nasaur matua. Himma tu. Jadi memang adong doh atas itu tua namandokon tubuh mahalusi di atas di pintu batu. Molohami hula-hula manang tulang mangulusi di batado anggo namanggohi aka pasu-pasuna. Himma tu. Jadi du pasatami maulus nagajangon ulos sitorok rabon bitanami matua mata nomor tua debata asa say keluarga na berbahagia mahamu, keluarga si tiruam mahamu, keluarga si belas di roha mahamu, jala sangat ma tu debata. Betul. Jadi ini penting. Sohot sosian haposoon hot ma dihatuaon. Ingat ya, opungnya? Ya pung. Kalau kita sudah berumah tangga, kita harus dewasa. Jadi kemarin mungkin sama mama sama bapak suka-suka. Kalau kita sudah berkeluarga, kita bakal menjadi orang tua. Siap, dan Pung. harus bisa menjadi teladan di tengah-tengah masyarakat. Ya, opungnya? Ya amin pung. Jadi imatang yang siak kami, sahat-sahat ni soluma sahat matu botean, sahat manon ulus siak kami tulang robobot, saya sahat mahamu tu panggabean, jala tu parho. Sidok botu mahami, butima. Asa dohron nami ma saudara don institut tuai. Asa dohra dupang ma patoguto bu, ador hatiti patoguto horbo. Nang mamang boroko na boroko sahatu na sa rumah tua. Uhut pairi pahopo, dohot sian pahopo nami. Suang soni manang tu penganten, anggiap ma rokak gabe, rokak mamora, rokak saur badua mahamu. Ima tanyang nami sian opong. Jala di son hubuk kami do parbuai ni holong nami. Ulos na gajang. Pita nami mon tutuata pardengan basay. Asa si gajang umur matok kamu pahopo nami. Suang songoni ulos na hapal. Hapal manang akapacamotan dohot pacaria diamu tuaka ari namang ihut. Ulos si torok rabu, tu torok nama pinopermu, kamu pahopunami. Asa sound itu nami sahat soluma sahat matu potian. Pasahaton nami manon ulos holong sian opungmu tu kamu. Sahat mahamu salhuna tu panggabian. Sahat matu parhoras. Matu. Tersongon ni mang boru hata gabi hata horas ya kami partikan pasatai matu kamu. Hidup boti mahani. Melatema dihamu raja ni ulola nami tulang nami. Adorang so dipitahamu godang muna imadung. Rohamu pasato perbui holong muna. Do tangyang muna marhiti ulus nagajang sitorok rabu. Melatema raja ni tulang upung doli di tangyang muna. Sanggiak manen ma martangi amata di bata Jehovah. Dia nakon nami. Parumen nami. Pahupu muna. Sanggiak manen orokap nagabe nasida. Jadi matutu raja ni tulang opung doli. Dang nama kurangi sangap nami maradopok kamu. Walau tumpe dang bui marbunga-bunga hubek kami tangam muna. Walau tumpe las dison surduk tangak kami. Di nama jalang na pasato si palasora nami. Maradopo tuhamu. Hula-hula nami. Bona tulang nami opung doli. Anong do hata na batu madok. Daksuk daksakok puluh susakok palia. Dak sudat patupahaw lo pasangapon.
hula-hula molotung pe si pedon da sesudia. So ni mah hata nami raja ni tulang udu ti tulang ma jalo mo ma godang muna. Seduk buti masya kami. Maula tema rajanya mang boros ada ono nai matutu dulu siapa lo main na para sarani liang-liang. Oras mahami na majalo so panyuhum mutu hami horongi bona tulang mudo tula hula. Tutabana madi hamuna mga liang. Matutu. Atong parmusik nami. Gabi amang gabi. Ala nang borhak mahami. Lao pa sa hato parboy ni holong kami itu pahupun nami. Pai damang majo musik na hopartusi. Ancora Rose. Senko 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 pahairo tahe mulani senko da. Tumba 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 pahairo tahe mulani tumba da. Oh, luan pahaina uli satu horola rohaki tano hadu buaku nang di homanian maruci moluki. Oh, luan pahaina uli satu horola rohaki tano hadu buaku nang di homanian maruci moluki. Obu. Batu hina hirando parmatasan anggo di utarada sude tahe napagi sinada tung narita sude nama rusahada mutasi bulan-bulando parmatasan anggo di toduada satu tahe mabuhan anggo hasil di perhabi jonada. Oh, luat pahaina uli saitu horola rohaki tano haju buatku saitu homania baru dikolki. Oh, luat pahaina uli saitu horola rohaki tano haju buatku saitu homania baru dikolki. Senko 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 pahairo tahe bulani senko da. Tumba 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 pahairo tahe bulani tumba da. Oh, luar pahaina uli satu horola rohaki tano hadu buaku nanti homania baru jumolki. Oh, luan pahoras horas horas Lenami iboto nami. Las rohat tadi bagasa sedarion merdala dengan ulaon pamasu-mason ni helanami dohot parumain nami siatuata marhite-hite napasuna. Jala takasdo bere kami hamu namar hamarangi namar boru masih urup-urupan. Disonro rohami hula-hula muna pasahaton ulus nagajang ulus sitorok Prabu ulus nahapal tangyang dok pangidon nami malotong tua mata nomor 2 di bata asa si gajang umur mahamu amang boru nami iboto nami jala tok kamu di bagasan parhorason malam tu hafal nama holong ni roha di hamu nomor hula marboru jala tu torok nama pinopar muna asa don nai masa asa ni solo satu batean pasaton nami matong ulus nagajang otu hamu sahat mau tu panggabian sahat ma tu parhorasan musik nami asal pasatami muluson beda mang musik nobar tu sih.
Jadi, mengarade mahita selalu naita bona. Bona. Pasahaton ulos herbang, ulos nagajang mau dihamu, ulos nahapal, ulos sitorong rabu. Asa tangiang atong dong pangidon nami tomatan na martua di bata. Asa tugajang nama umur muna manong buru nami do na buru nami. Jala tu hafal nama holong ni roha dihamu akan namar hamarang. Matutu. Asa tu torop nama poparamuna tujuluan nyarion. Gabe raja nami. Didok na tua-tua, si torok main narakana, si torok do nang ratingna. Gabe mahahana, gabe nang anggina. Asa sa ni solo sa matubotean. Pasaton nami ma ulos herbangot tuhamu namang buru nami do na buru nami. Sahat mamu tu gabean, sahat ma tu parhorasan. Para musim nami baik kamu musim. Ya, musim. Mangarade ma boru bere bebere. Ciao, begitu. Abang boru nami. Dison rodohami tutu pasahaton ulos herbang tuhamuna saluhna. Ima dilas rodoha nami nong majalo pasu-pasu pardong saripion. Boru nami dotela nami satu atamar hitete na posona. Dilas ni roha nami hubok kami di dison. Ulos nagajang, ulos sitor rabu, ulos nahapal. Tangyang mentong pangiduan nami tomata nomor 2 di bata. Asa dihamu namang boru nami, na boru nami. Dilihat tuhata gajang nyumur dihamu. Jala toktong mahamu di bagasan parhorason. Dilihat tuhata tamar itu lam tuhapal nama holong ni roha dihamu namar hula-hula mar boru song-soni namar haha marang. Jala tu torok mana ma paramuna tujuluan ya. Asa si torok marakanen na si torok maratingna gabe hahana. Gabe anggina, gabe hahana, gabe nang boruna. Asa-asa ni solo satu botean. Pasator nai maulos herbangot tuhamu na saluna. Saat mamu tu gabean, saat matu parhoran. Bar musik kami baik kamu musik ya sobat tami ulos non. Jadi senon Unang may margeser hamo, hok ma di hudulan na, boy dotong sa tabi raja nami, molo raja be margeser. Toy ma, baba nga benon. Raja ma margeser. Hok ma hamo, aka hela nami hudul. Gabe, tuson may tamu sek, tuson. Molo hurang. Pangiduan nami itu amat nomor 2 di bata. Asa di leom ma di hamo, saluhut namang boru nami. Do na boru nami, gajang ni umur. Jala toktong mahamu di bagasan parhorason. Salam tu hafal nama holong ni rohamuna mar hula-hula mar tulang. Jala tu torok menama piro parmuna sadarion nang tujulanon. Asa sasa ni solo ma satu botean pasaton nami maulo serbangot tuhamuna saluna. Sai sahat mamu tu panggabian. Sahat ma tu parhorasan. Para musik nami baik kamu ma musik. Masuk ma Ketua Dewan Penasehat. Satu nomor nini, satu nomor non. Hemat itu. Saya ini setap batua ma parlinggoman si boro. Amata de bataro nomor 2 Horas mahamu di paroro. Hemat itu. Asa di patikot kusur mati tobi ni tabian. Mana tu dia pehamu. Sude poparani raja yang burung nami toga ari tonang. Satu sima dapotan aka parsaudian. Betul. Asa di sono masa satu botean. Molo tu pe pasatami uloson. Ulilas marohamu. Amata martua de batama napasahaton panggabean parhorasan. Betul. Permusik kami. Baik kamu ma ala
Panggongkom ini akapunguan do na ubas atamion. Bak kamu ma musik na hobartusi. Masuk. Masuk ma Parsinabung. Di hamu Raja Namang Boru macai lehet dengan sude di patota hamu udah uta sedario. Ima tutu tulang. Ngalani gogota. Alani pasu-pasu na satuani do boy marture. Ima tutu tulang. Di son rohami. Pasahaton. Ulos. Nagajang nahapal do sitorok ram. Pangidoa matok tu amat tamartua de bata. Asa diliom madi hamu akabisuk di namang ulahon aka ulah muna di aka para dawta siganu pari manang di dia pe hamu marulaw. Tutu. Molo tuk songon penaboy pasatami songon ulos namang ulosi badamum urilas marohamuna. Las marohanami Raja nami. Namang ulosi akator di muna di hamu Raja Namang Boru nami amat tamartua dewata. Ima tutu. Asal haduka matogutong ni lobo hadu hati di matogutong ni hormo. Pepeng mahamu Raja Namang Boru nami sarumatu apa hibur papu satu namar nini satu namar. Matutu tulang. Saat tami pe udoson sahak ma panggabean sahak Gabe ma Raja nami. Amat tamar tua de bata. Matutu. Gabe. Nai tortor honon nai ma udoson. Ala amang Boru namion na nama kalau jauh di ulau sadarion bak kamu mah godang na hobar tu si. Ida, udot. Ida. Hasehaton, boy hita manguduti, jala mangulahon na kaulat, tadi na mamuka sa una mangujungi, dihita ka na marhula Boru dison. Dison, dohonon nami tu hamu di bawokku, dohot di edakku. Gabe tulak. Eda, dohot di obaw. Di sadarion, salelengon las doro hamu na dua, ale lobi las mararo hamu mati baw. Jadi pangidion nami palagi di bawokku, tapat tu siak nama hamu dawakku dah. Penggeng saru mau tua hamu doh edaku pangiring-iring aka pahopunga asaberengamu aka diliti adorna aka paparamuna sude marnini marnono. Ima tutu. Jadi di hamu boruku di bereku sius ya sangat-sangat berbahagia tulang. Betul. Anak ni raja mau damang dah. Lo biar raja bawa boruku dah. Oh lo tulang. Jadi odo si dono kutu hamuna dua. Nunga benakin di jalo hamuna pasu-pasu parbogasan sebagas ni tuhatai sebagas joron tuhatai na niudur honi sudi akka keluarga niudur honi sudi akka hula-hula jadi ingot hamu mai hatani jamita na nilean di padita nakingan ditongan di bagas ni joron tuhatai naso jadi marsira kamu soy sirang ni hamatean ingat janji akan Tuhan takut akan Tuhan yamangnya jadi dan adong dikeluargai naso yang sempurna tapi adong do tutu kerikili tajam adong bisa diatasi ya bereku ya jadi di bagasa sadari onu ngama majalo pas berbagasa kamu nunga masohot biamu amang dohot do Boru jadi majalo kamu pas sarepeon hot mamu di aposiom muna jala hot mamu di parsarepion muda mangda pos rohanami jala homa da amang hius las rohani bau kunuaing asalam tu sehat na unang benya saya merubah lau dau bau kuda mangda. Ya amin. Jadi saya songoni dok ni setu ama dok kono kututu. Borasi tabatuain na dilopa di bagasa kudon. Di batana udah martua diiring-iring jala diramoti ta tujulan nyon. Jadi si Boru kudot tehelaku. Giring-giringin na gosta-gosta. Tubonan si koru. Hato mahamu bere kudo Boruku dison pairing-iring pahopu do anak jala marnini marnono mahamu tujulan nyara do Boruda. Jadi tabay sotik nai harbangan ina tangga tujabu
tangga bala tutu jabu. Jadi sudah nakin akan dua-dua tak mengalian ulos holong, mengalias ulos herbang. Herbang maka pasamutan, hermar mengenangolong, marsi holong amari hamuna akan keluarga jala. Pasu-pasu ni tua mamu, sudah pasu-pasu na dipasani hula-hula, apu hamu me martongani jabu. Jadi na parjolo dohonon nami tuhamu lain nami do iboto nami. Mulai dohonon nami apala dulon ni bernamion sahat gokodo jojumu tuhami. Disiala lani uli las rohanami. Di acara nadenggan apala ditikyon. Anggiak matong. Di urupi tu hatta jala di pasu-pasu hamuna tujulan neron. Asarapok masong nedok netua-tua. Ador haduk kami na tugu-tugu ni lebu. Ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang mahamu sorma tua pairing-iring pohopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Ima jo tu laiku doh tibo tokku. Jadi on khusus untuk pengantin. Dapola gurang dohonon nami bere doh tiho boru. Nakaningan ngotung apa gurang di do akan namar holong iroha tu hamu. Holan otik do. Ada orang sobat hatami uloson tu hamu perbueni holong ngami. I hurokok kami dohot akka hatau pasa tu hamu gatini tang yang ngami dari amangda doto berudah. Bolo pas hatami uloson dang na mengulosi tordimu na mengulosi dagingmu do. Totonggo anggo amata na mertua de bata na mengulosi tordimu na. Jadi dohonon nami manungain songon nedok ni ina tua-tua. Asadakan nyari rang mak piak di tongaonan. Badamu tung sudah disirang tordimu hot marsigonggoman. Mat itu. Asa pinatiko kudur mak tu tau pinitapian. Tu dia pehamu mangalaka keluargamu na disima hamu dapotan pasarian. Mat itu. Asa marluga ma perluga merluga di sada sudu. Naung dua hamu gabe sada marohamu mengelului akka dalan ningolu. Asa husip pulih hatanami. Asa saat ma sahani solu, saat ma tu botean ni tiga ras. Lelek kamu mangolu, saat tu panggawean, huhut toras-toras, jala diramoti Tuhan. Songoni ma siak kami nababan, pinasaha ma tu pangurus. Mulate ma di Tuhan, mulate ma di hita saluk lukna, terlumobi di hamuna helanami, jonjok kami son, dongas sapunga muna, terlumobi na adong di bengkong, lasi tutudo rohanami, hela baru digokod do jojo muna. Jadi om mara popunamio terakhir, ngasa rumah tua beho hela, doto baru pepeng sor rumah tua mamu tujulan neron, saya mangiring-iring popu, lami pasma helaku lam sihakna, tujulan neron ngabis beutang. Jadi pajangur melaku imajo hata syak kami sianau mewakili ketua wilayah Bengkong ate lada ate baru. Jadi buat pengantin di berekku do di baru nami sudah menerima berkat dari Tuhan tadi dari gereja. Jadi jangan lupa nasihat dan apa Tuhan tadi di gereja, itulah pegang teguh bere do boruku supaya kalian langgeng ke depannya. Jaga bapak sama mama, ya kalian yang paling kecil, saling membahu, saling bergandengan tangan, biar bapak sama mama panjang umur, ya mang ya baru ya. Itulah yang bisa saya sampaikan. Selamat berbahagia buat kalian. Terima kasih. Mulai tema di Tuhata, mulai tenang dihita, perjulu ma tadok mulai ada tuamata nomor tua di bata. Di saluhut na dengan nibasan itu hatta sahat tuita ganub di tikion terlebih ma dihamu amang borunan. Mulai tema memang baru diteroi hamu. Ulaun ni helanami do borunami tikon sikop di saluhut na. Alani tang yang nami tuamata nomor tua di bata. Tapulan si begading ma di dulu pangiringan.
Horas masalah na hamo manguru nami rajai aritonang. Nung atakasu boto hami huberek kami, hamu masih pairing-ringan. Matutu nang di hamu hela nami dok boru nami. Amang sompadohan ni ketua nakingani naik kelas hamu sadarion. Las rohata marobolup todita maria nang rohata. Alani amang tangyang nami tomatan martua de bata. Gajang burma hipas samu paimahon saluhu na paso-paso di bata di bagasan ngulumuna. Alanitang yang nami tomatan martua de bata songon hatanin tua-tua madohron nami. Ador hadupang ma tugu-tugu ni lobu. Tali pasa ma tugu-tugu ni horpo. Buanom ma itu nong gepiri. Pengking sahur matua mahmu pai ring-ring anak. Patugu-tugu pohop. Saat tu nambar nini, saat tu nambar nono. Matutu. Amang helado di hoburu. Di bawah penguata dohan. Marhite-hite ringgit sitio suara natinopani pamaretata. Oti iso sedion. Dos ni rohata saluhu na hami saluhu na hula-hula muna. Siyan tonga-tonga ni penguata. Sotung buharo hamuna. Alani dohoron nami. Titin matinopa golang-golang pangarhuna. Oti iso sedia na buhay pinasa ni penguata. Tuhan di batama na manggohi pasu-pasuna. Bain ketua pasama tu helata do boruta. Torlas rohama de. Nang di opung, di hobere opung. Dan gajang bedo horon nami. Dah. Hidup adalah pilihan. Mau pilihan baik, mau pilihan buruk, itu di tangan kalian. Tapi kami semua tulang do opungmu percaya. Kalian pasti memilihkan yang terbaik. Ya, pasti memilihkan yang terbaik itu. Alani tang yang nami tomana tanah martua di bata. Di pardongan saripio muna ditikion tang yang nami ma tomana tanah martua marhite-hite atau pasa. Dakanya rirang ma piat itongan yona. Badan muna na dua ma naso jadi sirang todimu ma na masih gonggoman. Matutu. Tidak apa haus tulan. Binola mama gabi salain. Setubu ma dihamu anak dan boy pangalu-aluan. Dohok boru na boy pangulayan. Matutu. Ada huwag kami di son. Siyan tonga-tonga ni punguata. O malambang don. Alay marpangidot do tong tuhami tuham. Manang di dia petinggal hamu. Masuk kamu tutupungan di pulang muda. Songon bapa do oma. Imam pesan nami. Olo tulang ni dah. Alani. Sahak-sahak ni solo ma. Sahak matupotean. Upasaha tami ma ulus nagajang strok rabon. Asima rohani mata namar tua de bata. Gajang mau murumuna. Tujulan nyarion. Gajang ma berita gabe berita horas ma begen nami cak kamuna. Mangapu mahamu di panggabian, mangapu manehamu di pahorasan. Alani pada nami. Satabi majodi hamu na raja ni hula-hula nami. Adorang so di pasahat tamu na perbu ni holong muna. Raja nami, raja ni hula-hula. Nunga di pasahat tamu na kaneng boras spiritu hami pargelengom muna. Gabi mong guru. Sonaripe neng pasahat muna ma perbu ni holong muna. Tuhami pargelengom muna. Tulang raja nami molo tung pe subuhi hubek kami tangan muna marbunga-bunga. Ulilas ma rohani rajai. Adong dohatanin nama tua-tua nama dok. Dang sudah pudung napa sosakut jadi balia. Dang sudah raja nami. Atik pe si benon nasosaya. Asa siti masih hopa golang-golang pangarahu na. Molo tung songod dia pinabui hopa sahatami to hamuna raja ni hula-hula nami. Ulilas ma rohani raja. Gabe mang boru. Gabe ma. Di padohamu ma. Mulai ate madohron nami to hamu. Bagot na marato madelegadan dorobian. Horas mami salup ma tulang muna majalo. Tugadan ma ade hamu na mangalian. Molo tung mang boru. Upa sahatami ulus nagajang stor rabon. Tubere po punami di tikyon. Molotung lanjutok kamu ulam muna. Napuran tanong-tanong marangging masih ranggongan. Tung badata pada daw to ditaima masih gonggoman. Alani pada nami. Lain ma arang-arang dairi.
Goyang, goyang. Jadi songoni mari berekku do di boruku. Di son rohami tulang muna. Mabuan ulus nagajang si torok rabu. Saya gajang mau hurmu. Di pasu-pasu Tuhan. Tubuhan anak tubuhan boruh mahamu. Kawan nisi tua-tua. Tubuhan lata tua sekoru. Tubuhan anak tubuhan boruh mahamu na. Dongamu saur matua. Saunari pe ala nek tu tuan naik mah hamun aku. Saunari pe omma ulus panogu di amuna mere nami kurunami asa manogu na dengan manogu na uli di pasu debata di rumah tangga muna. Amin. Musik. Digijang mamoy na budaya macano.